Community puso nang ni bagay ang Interlocuter Tamo Noh Hin Interlocuter ni babahay samungrok ni ang narok na kaisa community puso roka hingga ajaga baksa borok sawo je dara o je interlocutor na ti video singte nanglia tabu katal update torotong abase video turi ni borok sawo hinba kabangma borok saima phona baksa saimia tongko haini bage ang o video no sanana bage ma saitok जों Google search खालायखा बाव साइमनो जे interlocutor नि meaning हिंगांकाय आबो रायबाय बा बार्ता बाहक बा mediate नि हिंजागो माने आयांगनि कक बा यांगनि कक जे सावरि फाइनाय आबनो हिनो interlocutor हिंके ओ जे interlocutor न तुयै स्राय स्राय के कक सावि खनारका चिनि सार ओनेमेस टेबरमा जेबो कायसा YouTube channel नि बिसिं तुई बो स्राय स्राय सावि खनारका interlocutor जे चंगनारक साबो साबो हिंके interlocutor चंगनारक हिंगाय तिप्रा मथाते गभर्नमेंट तुई आबो चंगजाखा माने ओ जे interlocutor न चंगिर नाय हिंगांकाय Union Home Minister Hingga tabuk sar onimes bote busaka je tabuk BJP ni adong rok neta rok te kabangma borongni bisingo sinai nukna adong rok sawi tongo je chung tipra sorok ni bagai greater tipra landle chung ruimaya greater tipra land ni bade hingga chung je sapano ruimano hingga ade je sapano amotamo tak jini sungmung ni bosawa abo tamo chung saimana nangnai ni bosawa tebo boro saka je interlocutor je chongjak mana tuyi tipra hastewa kaisa laibuma seijak sinai nei sar bo saka engete abo kaisa tamo je interlocutor kaisa mo je suibulai bai ya phari rejaknai jat mane writing bai ke abo sui rejaknai jat abona tui kono doubt ngani krei mane kok ruma sing abo kok simi riya tamni ke writing babe abo sui rejaknai hinei sar onime saka tebo saka je u thangnai salo chung lokha 8 tarik march gobang borok mane tongthoklai bajirok soklaika ni bagai asuk sal kuduk mani yaglo tipra sarni bagai kaisa solution le na thangi tongo hrinai chini borok do pharok tongthoklaika tongthongnani bo kok na chini sar onime saka tamnika a salo chini je bharat ni home minister phaika tipra hawo gai a dinno smai tangma pandabongi pekha BJP ni ngai tipra hasini katal je mantri rokni chongjak mani salang khadino inge afurkane chini buma gra bai borok kok rok salaika kok lamlaika paithogo je interlocutor no tuyei kok kasaka kok salayei je amo ungsinai tipra sanme kaisa solution ungsinai nei je constitutional solution ungsinai hinai samani bisingtei buma gra bo message khlai remani bisingtei tipra hasteo bebak no khoroksate khoroksane bisingtei saimanai nai tongthoklai bajirok soklaika hanai chini saron me saka tei tongthongnani bo kok no ni bo sao interlocutor ni bagai je adong rok chokjakha tei je borok important a boron bumung phali sing saimalene karon bisingo tongo first number tongo je asam hasini CM sar Himanta Biswa Sharma tai chini tipra hasini CM Sanik Saha tai belakeno oje interlocutor no kok no tui pula sang sengjak na hingeto chini tipra hasteni tipra mothani chairman chini buwagra product kishur maniko deborma te very important o jaga bumung je mention khlaijak tongmani hinke chini Bharat Haktoni Home Minister Sir Amit Shah hingerok saiman kana je interlocutor ni bagai je borok important rok sabo sabo hinke te o jaga o sar omo sananaika saron mes omo kunu kaisa game thungmaya tamni hinke kok saka pai thangka tamni hinke bo sananaika kaisa draft tuyui je khajaknai kok hinke abo chukti ungnai hini sawo hinke amo kaisa time rojak tong hin sawo te abo bebak no mention khlaijak tong hin sawo hinga bani bagai kisa mana sinai ni sawo gai sung borok adino to sali saltani bisingo hne sajak kha gai piaba sali saltam himpano abono tui tabuk dialogue chaloi tongo hini sawo hingai abono tui tabuk je samung khlai tokna hinge chini tipra hastini chini je bumagra Maharaja product kishur manik ko deborma hinge botabuk dilio tongai hini sawo
tei bo bwskang sala phainai phaika hingkai sung tei bo bini bisingtwi update rok sung khanai manano aboni bagwi sung bo update choknai ani o kobor hini tag and entertainment channel bisingtwi kabon bagwi no kobor hini tag and entertainment YouTube channel no subscribe khlai tondi tei norok ni bagwi o video useful ungui tonga hingka like rwna tapokdi tei bwsuk jora tei norok bujika tei norokni kuno je opinion tongkha hingka kai comment box o thangni comment khlai sadi hingka haina norok by next video malai phnai jotono no hambai bye.